Lub pov haum no yog pov haum zoo na, pov haum muaj nyiaj, pov haum txhawb yus lub neej kom yus zoo yus muaj nyiaj. Cov leej twg yuav, lub neej yuav zoo, lub neej yuav kaj. Yuav tsis muaj txhij thiab tsis muaj txhua. Yuav lub pov haum no lawm, tus ntawd yuav tsum muaj nyiaj, yuav nuj, lawv yuav saib koj ib yam li no, koj mus txog qhov twg muaj laj li. Muaj nyiaj nplua nuj. Tau nqi tag los tsis theej kho, hu koj los hu tsis tau, tau taug ntse. Koj li, twb tsis mloog, twb tsis mloog, dua nti dua nti mus dua nti, suab nkauj mus suab nkauj. Kuv koj yog cov no xab maim thaum kuv muaj 7 xyoo phab ej tu MB na, yeej tsis muaj tus kam tuaj nrog kuv li ho. Koj coj mus ua zoo tsam los muab coj mus nyob nkuaj tsis muaj tus pab, wb tsis tuaj pab koj. Koj paub tias no MB na, me nyuam yaus tuaj ua si xwb na. Koj coj mus ua xab nas muag, ua zoo tsam los muab koj ntes koj xwb, tsis pab koj. Pov haum na, luag tej coj mus dag qhov xab nas na, luag xyaum qhov xab nas los noj peb caug los yuav mus qhov xab nas tau nyiaj na. Koj hwm li cas koj cov pov MB xwb na no na. MB xwb. Pov haum zaj, pov haum zaj tsis nyob tej no, me nyuam yaus tuaj ua si xwb na. Koj mus nqa qhov twg los koj hais tias pov haum. Luag mus lawm roob phuv npiab luag khaws puag qhov tsua los na. Tas luag koj MB xwb. Koj ntaus tsis tau tsis raws kho li, txhob los ntaus taug ntse. Koj los ib yam thiab, nkauj tsis raws kho, tsis raws li, txhob hu taug ntse. Kuv yuav xyaum no qhov xab nas kuv yuav mus muag kuv lub pov haum no. Koj tsis xav coj mus muag, tsam los muab koj coj mus nyob nkuaj wb tsis pab na. Tsis xyaum nkauj, yuav hu nkauj kom nrov ib yam li uas Tsom Xyooj li Koob Xyooj lawm na. Koj tus koj hu nkauj tsis qhov zoo nti li, tus tau lawm. Koj tseem mus koj hais kuv tsis na, kuv kawm nkauj na, kuv yuav mus kawm kuv txoj nkauj no kom nrov nrov kom kuv tau nyiaj YouTube no na. Koj lub qe npis koj txhob los hais kuv na, ua li no luag tej thiaj tsis muaj nplua. Xab maim no phav thab nas na, koj tsum nkag siab no. Kuv cais peb cov hluas no thiab me, tsis khaub leej li koj na. Tej ko xab maim no peb tsis siv na, peb siv qhov luag lub pov haum na, luag kawm nkauj, hu nkauj kom nrov nrov thiaj tau nyiaj thiab na. Peb tsis xoom cai tej ko, tej ko peb tsis quav ntsej na. Tsis los nrog kuv kawm nkauj xwb. Los los los. Luag lub pov haum na luag coj muag hauv no, noj peb caug no luag coj muag na, luag tseem xyaum qhov xab nas los pov haum cuav thiab ces muaj pov tseg xwb yog. Ua no, neb sib cav tsis tob tsi os. Txaus lawm, txaus lawm. Neb sib pov haum thiab sib ua nkauj thiab. Kuv xav tias cia tso tseg, cia peb hu dim dej xwb. Yog na, yog peb thuam kuv na. Lub no los tsis yog pov haum, ho koj hu nkauj los yeej tsis haub rau nti, nws koj mus kaw yeej tsis nrov na. Nws twb yuav nrov na. Tsuav, txhob sib cav os, mam muab dim dej peb haus peb mus tsev xwb. Koj los yam qhov kis tas twb tsis qhov kis tas no xwb na. Boom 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 twb tsis muaj laij. Tsis tas xyaum xab maim no na, tsis xyaum. Peb ces thab ua los tsis muaj laij. Ces kuv sim yog xwb los nej mus tso mas. Tsis xav los tsis xav mus. Peb mus tsev. Peb mus tsev xwb. Kuv tsis nyiam poom ntsuab poom daj kuv na. Kuv poom daj thiab. Kuv muaj pas nqus. Tsis nqus peb ces suab los tsis zoo ces tsis thab nqus pab li. Mus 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 ntawd na. Khaws tooj, khaws tooj pawv kuv tsis them. Tsev, mus, tsis qhov liaj li. Npias sav, mloog thiab tsis tsuj thiab, ntau kawg. Tus tas ne, yog mus tso tej no ib ntsis li ne. Ib no ua ntau kawg na. Nkauj tsis muaj laij li. Ua cas no los khwv nyiaj thiab. Mus, mus khwv nyiaj.